Бу эмиэ саҥа аат диэн сыаналыыллар тустууну сүгүрүйээччилэр Николай Захаровы улахан дьоҥҥо бастакытын тахсан туста сылдьар. Оттон билиҥҥи туругунан хамаандынай кубокка эмиэ сытыы киирсиилэр буола тураллар. Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы уонна Сунтаар хамаандалара дьэ тэҥинэн очко эрбии биитин курдук тэбис тэҥҥэ иһэллэр диэн этэллэр дии. Оттон билиҥҥи туругунан Чурапчы хамаандата үчүгэй туруктаах иһэр диэххэ Арыы чорбойон иһэр. Билигин иккис үһүс миэстэҕэ булана Мэҥэ Хаҥалаһы кытта Сунтаар быдьаһыахтаахтар буолар. Онтон сабаҕалааһын быһыытынан төрдүс миэстэҕэ Дьокуускай быһыылаах уонна бэһис миэстэ буоллаҕына Уус Алдан буолара буолуо диэн. Урут эһи тустаргыт саҕана хамаатынай кубок эмиэ баар этэ баар эбитэ буолуо. Онтон кимнээх хайа улуус хайа оройуон хамаандалара үчүгдүк тустааччыларый? Онтон кэнники ылларга холобура эппиттэрин курдук уонна оттон урукку 17 сылы быһа Уус Алдан бастаабыт. Эпти. Ити эмиэ кинилэр бэйэлэрин хамаандаларын хомунан хас сыл аайы күүһүрдэр күүһүлээн испиттэрэ. Ити 90 сыла ортолоруттан 2 сылларга. 2 сыллар ортолоругар буолла. Онон буолтан команднай күрэхтэһиигэ була холобура бу быйылгы бу Николай Николаевич Тарскай туга балаһыанньатын аһа үчүгэйдик оҥоһуллубут диэххэ Урукку өттүгэр була бэйэлэрин хамаандаларын туһугар тугу оҥороллор балаһыанньаны Инньэ гынан ким балаһыанньаны үчүгэйдик оҥорбут уол бастыыр курдук буолар. Холобура прописката суох киин аҕаланнар ким биһиэхэ манна үөрэнэ сылдьыбыттара, бу биһиги күтүөппүт, бу киһи биһиттэн хамнас ылар диэн туохтар элбэхтэр буолар балаһыанньалар. Билигин маны бу Чурапчы оройуонугар буолан бу спортивная школа даҕаны билин бу институт физкультуры баар онон була кинилэр күүрэллэрэ чахчы буолла бу саха сириттэн холобура оҕонон обордааннар аҕаланнар манна институкка үөрэтэллэр уонна онтон эрчийэллэр аһаталлар босхо условиялара үчүгэй буолар онон кинилэр бу Хамаандалары күүһүрэн күүһүрэр. Онтон атын улуустар улуустар хамаандалара кэлэн кыттар дьоннор булана тэһин 15 күн сборданан бэйэлэр хантан эрэ үлэлэриттэн үлэлэрин быыстарыгар кэлэн дьарыктаммыт дьоннор эмиэ атын туруктаахтар. Ол Бу кэлиҥҥи сылларга Сунтаардар күүскэ эттилэр. Бу да оҕолорго да буоллун, ыччаттарга да буоллун буолуох дьоҥҥо эмиэ Николай Николаев Тарскай билиигэр хамаандаҕа хамаандынай кубокка бу үс иһигэр олороллор. Хаһыс да сыллара. Онтон эмиэ үлэ барар диэн сыаналыыбыт. Онтон мин буолан Сунтаарга үстэ Тренировка кытта сылдьыбытым. Былырыын былырыын уонна дэлэһэ сылдьыбатым. Бу ыарыынан сибээстээн уол уол иннинэ үстэ сылдьыбытым. Онон кэмти быычыкаайык дьарыктаабыт оҕолорум билигин кэлэннэр бу манна туста сылдьаллар. Ону була билигин да Сунтаардар миигин ыҥыраллар. Кэлэҥҥин 15 күн семинарда оҥорон бар оҕолорбутун эрчийис диэн ыҥыраллар. Онутан эмиэ сэдэх көстүү бар Миирнэй хамаандата оройуон хамаандатыттан түөрт бөҕөс кэлбит эбит. Үһэ финалга бааллар. Бырааттыы Ароновтар Евгений Андрей, Ньургун Сергин уонна Ньургун Сергин бииргэ төрөөбүт быраата Алексей Данилов бүгүн үһүс миэстэни буолла. Ону эмиэ тон сэлэх көстүү буолла да. Түөрт бөҕөс кэлэн үһэ финаллыыр диэн. Онтон Миилэйтэн ити хамаанда кэллэ диэн өттө билбэт дьоннор Соһуйар буолуохтаахтар. Ол гынан бу Ароновтар училище Олимпийскай резервы баллар. Сергин Малана Сунтаар оскуолатын ааспыт. Сергин Малана Сунтаар оскуолатын ааһан бу биһиэхэ билигин бу Саха сирин сборнайын командатын Капитана буолар. Капитана буолар. Кини билигин Дьокуускайга Центр спортивной подготовки дьарыктанар. Онон була кинилэр бу Дьокуускайга баар. Оннук. Ол гынан баран дойдуларыттан тусталлар. Ол гынан бу аҕыйах бириэмэ Ароновтар түргэн маайтык эбилиннилэр диэххэ наада. Холобур, Иван Николаевич Сивцев кыһыннары, сайыннары соҕуруу сборга дьаһайдьан эбилиннилэр диэххэ наада. Хапсыһыбыт. Ханнык финалы бүгүн долгуйа күүтэҕиний? Уон финал бар оттон дьэ. Отто билин бу финалга Григорьевтаах ким тустуохтаахтар? Николай Охлопков. Охлопков. 65 килоҕа. 65-ке. Олор интириэнэ хапсыы буолар буолуохтаах. Онтон бу да кыра уолаттар бу үһүс тэһин тустууга бастакы тэһин тустууга сүрдээх чаҕылхайдык тустан иһэллэр диэххэ наада. Харысхал Григорьев эдэр утарсааччытын Николай Захаровы кэнньэ тахсаман кириэс диэн албаска түбэһиннэрэн эргийтэлээн дьэ уон луурга оҕорто уоннаттан үһүс миэстэ буолла Харысхал Григорьев Сунтаар иккис боруонса биэс сэттэҕэ Сунтаарга барда икки Лев Павлов уонна Харысхал Григорьев дии дьэ доҕоттор билин быһааралаах финал Айал Белолюбскай уонна Петр Копылов истиэхтэрэ.